Okay, good evening. In the name of Allah, the Most Merciful, the Most Gracious. In last lecture, we read the perfect day. And also, we spoke about the simple present tense. And we said that in the negative, we put do not or don't with the pronoun I, you, we, they. And we put does not with he or she or it. And this exercise, we solved it or we changed it before. And today we will change it again. Okay. Just here, for example, they have a lot of free time. What we should do or we have to say in negative way, okay, this is a sentence in positive. They have, we have to say they don't have, we have to say, or we will put do not with they, okay? Number two, I go to classes in the evening. Who can? هذا هو الحل الآن. Yes, I know that we solved it before, but just we will write it again, okay? العيد. Okay, just we will read it quickly, okay? نعيده ونحله على السريع لأنه في المرة الماضية ما كتبنا الحل. Okay, who can solve the question number two? I go to classes number two. I don't. I don't. Okay. That's we have to put. I don't. I don't go. Okay. Number three. Don't have. Chris doesn't have. Doesn't has. Chris. Don't have. Doesn't استاذ مودنت. Just a minute. Yes, Grace doesn't or do not? Doesn't. Do not. Grace, he. Doesn't. Yes, doesn't. Okay. Doesn't what? Grace doesn't has or have? Have. Yes, very good. طيب نرجع الهاب للانفينيتيف تمام. نمبر فور. ليش هذول الاجوبه؟ نظمت تمام. نمبر فور وكان سنة doesn't sleep. سنة doesn't كمان does not. okay ثواني بس. سنة doesn't sleeps or sleep. Sleep. We will omit or delete the S, okay? نحذف الاس من هون لأنه ما بصير نحط يعني الاس حطيناه للدز فما بصير نحط للدز اس ولا للسليب اس تمام؟ اللي هي اس المفرد غايب اوكي؟ نمبر 5
they speak to their family every day. Come and help. Don't. They don't. They don't. They don't. They don't speak. They. Number six. He works. Come and all. He doesn't. Doesn't. Yeah. He doesn't work. نحذف الاس. نحذف الاس. Very good. He doesn't work 8 hours a day. هي لا تعمل 8 ساعات في اليوم. تمام. نذهب إلى تمرين هذا خلصنا منه إن شاء الله. توصيل ماتش ديس. اوكي هذول حليناهم كمان. which word joins two similar idea. أنا كلمة بتوصل عندي فكرتين متشابهات اللي هي or but and because. شو هي الكلمة and؟ and تمام أول واحد يعني and. نعم. which word do we use to show something different. شو الكلمة اللي بتعطيني شيء مختلف. but. but. نعم. ما هي الكلمة اللي بتجاوبني على كلمة why. answer the question why. because because. تمام. the last one. join two possibility. تربط احتمالين. or or. very good. طيب هون الفكرة نفسها and with similar idea or with two or more choices or possibility because to say why something happens because تقول أنه لماذا هذا الشيء يحدث. كلمة في عندنا كلمة why هون. but to contrast two different pieces of information. هاي but to contrast يعني عملية تعارض في عندي في كلمة what. تمام. number three في عندنا توصيل. I have lunch at one or or what. توصيل سي استاذ سي ذي السيب or they are hungry. I have lunch at one or لا. they are hungry. It's their job. لا الدي دي نعم دي إذا بنعيد. I have lunch at one أو two in the afternoon. يعني تناولت وين الطعام في الساعة واحدة أو تنتين in the afternoon. تمام. فهون في عندي المفروض يكون في عندي حرف دي. نعم. number two. I wake up and have breakfast. Breakfast. And A. I have breakfast. نعم. The letter A. People eat because they are hungry. They're hungry. They are hungry or they are hungry to the C letter. Last one. I try to wake up early, but لل بي. It is difficult. It is difficult. Very good. نمبر فور هون في عنا. حليناها كمان. نعم تمام. some scientists بعض العلماء say to eat small meal after often often but others say it is important to eat only three meals a day. شو حرف العطف اللي نحطه الكونجنكشن هون بدنا نحط فقط الكونجنكشن. شو الجواب؟ but. number two. some scientists believe it is a bad idea to drink tea. تمام. tea or
اور هون تي اور كافي. اور اور كافي نعم. نمبر 3 بفري انتون نمبر 3 جوت نعم بيد قرأنا الجملة read the sentence. جوت بيد early and I woke up early. Early, very good, Anas. نعم, number 4. Who can read it also? Or because son. تمام, بدنا Because. حد يقرأنا يا كله. أنا بقرأ. There is no perfect time to wake up because people are different. There is no perfect time to wake up because people are different. تمام, very good. ننتقل إلى ال vocabulary and speaking here in this page. Verb plus preposition. Verb plus preposition. يعني في عندنا فعل ومع هذا الفعل في عندنا حرف جار. مثال, for example, it is also useful to think. بعد think هون لازم نحط حرف جار لتصبح معنى الجملة أوضح أو لتصبح ذات معنى. To think about what time you eat. To think about what time you eat. فهون لازم نحط فعل جر اللي هو بيجي مع الفعل think لحرف الجر. دول اسمهم phrasal verb, يعني أفعال تركيبية, يعني فعل مع حرف جر. تمام, أحيانا يؤدي إلى تغيير المعنى, change the meaning. وأحيانا ما بتغير معنى, بيظل الفعل يعني مثل هو نفس المعنى تبع الفعل الأساسي. تمام, وأحيانا يؤدي قليلا إلى اختلاف المعنى. ف think هون لازم نحط كلمة about. Think about. طيب هون if you listen يستمع, و listen to يستمع إلى, you listen to your own body clock هي الساعة البيولوجية, you can live a healthier life. يمكنك أن تعيش حياة صحية أو سليمة أكثر. فكمان في عنا الفعل الجر اللي بنحطه مع listen اللي هو listen to. okay. The rule, قاعدة, طبعا كل القواعد اللي بنقرأها طالبين فيها. تمام, القاعدة vocabulary focus, تركيز على المفردات. Some verbs, بعض الأفعال have a preposition, بعضها لديها حرف جر. For example على الأحرف الجر الـ preposition. مثال with, for, about, to, after. okay. After them, يعني هذول الأفعال الجر with, for, about, to, after them, يعني بعض هذول الأفعال الجر يأتي بعد الفعل. These verbs, وهذه الأفعال need an object, وهذه الأفعال تحتاج إلى object مفعول به after the preposition, تحتاج إلى مفعول به بعد هذا الحرف اللي هو حرف الجر. For example, I listen to music every day. I listen to, فعندي هون listen to, تمام, فعل معه حرف جر. He never agrees or agree لها, لا هو حطينا اسم مفرد غائب agrees with يتفق مع here معها. Are you looking for, شوف كلمة look لحالها تعني معنى مختلف عن looking for. تمام, Are you looking for your keys, هل تبحث عن المفاتيح أو مفاتيحها. We don't use preposition when there is no object, يعني إذا ما كان في عندي object مفعول به فنحن هون بالعادة ما بنحط preposition اللي هو حرف جر. مثال don't say wait for, but you have to say wait. يعني لا تقول wait for وإنما نقول wait بدون without preposition. تمام, also we don't say listen to, ما نقول listen to يستمع إلى إذا ما في عندنا فعل أو مفعول به وراء الحرف الجر اللي هو to. إذا يعني كلمة listen إجت لحالها ففقط قول listen, لا تقول listen to, مفهوم؟ فهون في عندي فرضا I listen to,
listen to what مثلا، يعني انت عم تسمع لشو، فبدك تحط مفعول به اللي هو music. تمام، فعم اقول لك انه هون لازم يكون في عندي مفعول به بعد حرف الجر اللي هو to. اما اذا ما كان في عندي كلمة music هون، فما في داعي تحط حرف الجر اللي هو to، فقط ضع listen، listen لحاله. تمام، it is stay alone، يعني تبقى لحالك. تمام، هون في عندي ماتشينج كمان، تمرين توصيل. The beginning answer or to make a short conversation، في عندي conversation محادثة قصيرة، نقرأها ونحل نشوف تتمات. Number one, I watch the news on TV every morning. I watch the news on TV every morning، في كل صباح. التكملة عندي هون بي بي I I listen listen to to it it on on the the radio. radio، يعني أنا بستمع للنيوز استماع، ما أتفرج عليها على التلفزيون. تمام، فهون في عندي بي. Number two, it is a good idea. تمام، هن 8 راح نعطي لكل واحد يعني تقريبا سؤال يحله، القراءة مع الحل. فعندي إبراهيم رقم 2، نعم أستاذ. أحمد العيسى دقيقة، أحمد العيسى رقم 3، أنس رقم 4، خالد رقم 5، أيضا خالد زيدان رقم 6، فاطمة رقم 7، محمد شيريني رقم 8. خلصت الأرقام، الباقي من التمرين بعده إن شاء الله. أو طالب ما أعرف من الطلاب اللي ما ذكرنا أسمائهم. تمام، نبدأ برقم 2. It's a good idea. No, they. لا، إنها فكرة جيدة، بدنا نقول مثلا أنا أتفق معك. I agree with you. I agree with، تمام، agree with، شو معنى agree with؟ أوافق. أتفق أوافق معك. أو يتفق مع الفكرة، نعم. فنضع حرف الدي. نمبر 3، Do you buy for tea and coffee at work? تمام، هل تدفع للكافي والتي في العمل؟ لازم يكون جواب انه لا ادفع مثلا، يعني الجواب عطش أستاذ. no not often، لا ليس كثيرا، they are usually on time، إنهم عادة لا على الوقت. لا لا، مو جوابنا هذا. نعم، إيه no they are free، نعم، إن لا إنها free، يعني free، نعم مجانية. but we No, they pay a are free, sandwich but we buy at sandwich lunch and time، lunch. نعم، ولكن عادة ندفع على الساندويتش. نعم، إذا نحط رقم أو حرف إي. ممتاز، number four. Do people often wait for باص buses and trains in your city? نعم، can you أنه translate sentence؟ منحط no. No, not often. They are usually on times. ممتاز، نعم. شو بصير معنا الجملة كامل؟ إنه عم بيسأل إنه هل الناس عادة تنتظر
انتظر الباص او المترو مثلا في تمام. المدينة او مكتوب يعني نو، ليس not يعني often ليس or not تماما، often يعني during انه time في يعني. وقت نعم عادة على الوقت. نعم أيوة. very good. number five. Okay. I would like to talk to you before the meeting tomorrow. أرغب أود بالتحدث لك قبل المقابلة غدا. تمام. Okay. For C. Okay. سي Are you اوكي free after, are you free after lunch? ممتاز. نعم عندك وقت فراغ مثلا. ممتاز very good. نمبر Okay, 6. thank you. Do we have a reply from them? مين كان رقم ستة؟ تمام شخص آخر غير اللي اخترناه رقم ستة مين جاهز كمان؟ عندي نمبر 6. Do we have a reply from them؟ عندك جواب منهم مثلا؟ رقم 6. رقم ايه مو نو ذي هاي انا اسحل اياها. شو بصير؟ No, they want more نو time ذي وانت to think مور about it. تايم تو ثينك اباوت. نعم بدون وقت اكثر ليفكروا بالموضوع. فبنحط ايه؟ نمبر 7. نمبر 7 مين اخترناه؟ It's not nice to laugh at other people. Laugh at. الجواب اف استاذ. السبعة جواب اف. نعم I know My I know. grandmother always say that. نعم جدتي دائما تقول ذلك. It's not nice to جدتي تقول ذلك. نعم laugh at. اللاف ات هي يسخر من او يضحك على. تمام لاف ات يضحك على. خط رقم أقول ذلك دائما. نعم very good. نمبر 8. مرأيت ما ظل غير جي. السلام عليكم. محمد. نعم وعليكم Do السلام. students often ask for a discount? Discount. What the meaning of discount? جي yes, Too but much. they need to show their students card. يعني خصم. نعم very good. منحط جي. Yes but they need to show جي their students card. نعم or student card. نعم ولكن يجب أن يظهروا البطاقة أو بطاقة الطالب. تمام. Move to the next question. عندي أيضا بعض الأفعال التركيبية اللي هي agree with, ask for. agree with كأن معناتها يتفق معك يتفق معه. ask for يسأل أو يطلب من أو يسأل حسب معنى الجملة. laugh at يسخر من أو يضحك على. listen to pay for يدفع لأجل. talk to think about wait for. تمام كما عندك من أسئلة. السؤال الأول I will do it أو محلول. طارق talks to. تمام حطينا هون. شوف محطوط هون فوق talk فنحن لازم نضيف هون حرف الإس إذا كان مثلا الضمير هي أو she أو it أو ما ينوب عنه من الأسماء. فهون عندي طارق ف talks to his family on the phone every day. on the phone every day. تمام حطينا talks to يتكلم مع عائلته.
نمبر 2 في عندنا من 1 ل 8 بدي الطلاب اللي ما بتشارك معي، مثلا نمبر 2 وعد، نمبر 3 نهى، نمبر 4 ملك، نمبر 5 كان اخترنا فاطمة انت وما حكيت وما قرأت. نعم الباقيين حلوان. نبدأ ب كريستوفر عند وعد، تفضل يا وعد. نمبر 2 كريستوفر نيفر، الوضع ما يسمح انه يفتح مايك، يكتب لي بالتعليقات عشان اتركه مبدئيا. تمام صرنا عند نمبر 2. تمام غير وعد، حد يحمل لنا نمبر 2. أنا أنبح الأستاذ إبراهيم تفضل. إبراهيم. كريستوفر نيفر لوك أت فاني فيلمز، لا يضحك حول لفت الأفلام نعم. بدنا نحط هون كمان اسم مفرد غائب لكلمة كريستوفر. تمام لوكس لوك أت فان gloves فيلمز، he at doesn't enjoy them، هو لا يستمتع بها. هو he doesn't enjoy them. نعم number 3 my sister never people who are later. نختار white for wait my sister wait never for wait for people who are wait late، for لا تنتظر الناس الذين يتأخرون. Very good. عندي wait، بنحط لها أسئلة. لا ايه نعم نمبر نمبر 3 هي. تمام نمبر 4 I usually agree with my friends but we sometimes have different ideas. حطيتين Agree with. نمبر 4 agree with very good. تمام حطيناه فوق رقم 4. نمبر 5 غريغوريا غريغورجا غري غريجور غري سوري غريجورجا غريجورجا اسم شخص غريجورجا. تمام نمبر 5 بوب اند كلاسيكال ميوزك، شو نحط؟ منحط أستاذ listen you نمبر listen to 5 listen to listen to listen to. تمام نمبر 5 نحط له اس ولا لا؟ ما بعرف يو دونت نحط نو. له يس نعم بدك نحط له نعم listens to. بس استاذ بالرابعة ما حليتها ما كتبتها يلا نكتب، انا حطيت رقم فوق 4 راح اكتب لك اياه تحت، حط الرقم فوق الجواب ما في مشكلة. agree with listens to. number 6 when he is alone he thinks about. think about. نعم بنحط اسم ولا كمان لا مع ال think؟ لا أو نحط بنحط ممتاز. thinks about because we have he thinks about. تمام I think about هو نفسه. number 7 we always pay for our shopping in cash. day 4. نعم نحن عادة ندفع الشراء بالكاش. day 4 ندفع. number 8 Ask. انتيرا always شو دائما ask for or ask Ask. for
أدنى نعم أس because we have the same اسم شخص as four تمام Tira always asks for help دائما تطلب المساعدة when she doesn't understand something in class عندما لا تفهم شيء ما في الصف Okay, speaking and writing. Speaking and writing. Here in this unit, we have to speak about, make suggestion and arrangement. Or arrange, arrangement and suggestion. Suggestions يعني الاقتراحات. Arrangement or arrangements اللي هي الترتيبات. Making suggestion يعني إنك تعرض اقتراح أو تصنع اقتراح أو تقول اقتراح لشخص ما and arrange okay فالون تمام سؤال هذا التوصيل also about conversation on يعني هو منها شوي بيعتمد على المحادثة تقوية المحادثة تمام مع الفوكابيولاري مع القواعد البسيطة ففي عندي هو مثلا إذا بدك تطلب شيء من شخص ما فالمفروض الطلب يكون بإيش in polite way في طريقة مؤدبة تمام فأنت وقت تطلب فهو في عنده احتمالين إما الـ accept أو refuse يعني إما أنه يقبل أو يرفض فحتى وقت بده يرفض بيقول لك sorry يعني بطريقة مؤدبة أو بده يقبل بيقول لك yes تمام فالآن طريقة طلب الأمر مثلا are you free tonight يعني هل أنت are you free tonight يعني فاضي اليوم السهرة مثلا are you free tonight فنحن بنروح مثلا نشوف الأجوبة let us go I will pick you up yes that's fine yes الجواب yes I am تمام are you free yes I am هل أنت متفرغ نعم أنا متفرغ yes I am تمام فهون في عندي بيطلب السؤال بفعل الكون ار فالجواب بي ام اللي هو فعل الكون رقم اثنين مين يقرأ لنا اياه ويحله أنا أستاذ What do you like to go for a drink and junior for dinner job for dinner dinner and dinner enjoy job job تمام يعني would إنه you like to go هل يعني هل تريد أن ترغب for dinner للعشاء في هذا المطعم أو هذا المكان؟ يا العمل أو مو ولا شو نقول؟ نعم yes I loved I'd love the two نعم هلا I دي love I'd love to مو خطأ ولكن أصح نقول yes that sounds nice نعم هذا يبدو رائعا تمام فبنحط السي ايوه تمام نمبر 3 انا اقرا استاذ انت نمبر 3 ملك ونمبر 4 نهى يلا What time do you want to eat? 2 a. Let's go at 9:30. At half past nine. Half past nine. يعني في الساعة 9:30. فشو مختار حرف ال A. نعم ممتاز. Number four. Number four. Do you want to do some shopping while you are here? الجواب D. Yes, I would have to. Love to. I'd love to نعم أحب ذلك أو نعم ممتاز نمبر 4 نحط دي نمبر 5 last one أقرأ أربعة أستاذ. إبراهيم Yes. okay Do number you want 5 to go shopping? Number five, where? Five.
معناك مصحصح يا إبراهيم. ما والله فصل البث عندي، فصل البث عندي والله، ما أنا مصحصح والله فصل. يا اقرا الخمسة. Where shall we meet? بي Where shall we meet؟ أين سوف نلتقي؟ تمام؟ بي ما نعم I will يتوعد pick you على up موعد. I will for pick you your up. شو معنى hotel. pick you up يا إبراهيم؟ مثل أقابلك نعم هون أو ألتقي بك. pick up يلتقط شيء، تمام؟ فهو يعني سيأخذه من الهوتيل. نمبر بي أو letter B. تمام هون ارجع بس لبداية الصفحة. The rule here القاعدة language for speaking making suggestion and arrangement make suggestion and arrangement. هون في عندنا فقط some examples. Are you free tonight? Are you free tonight? Would you like to? Would you like to do something? Do you want to? Or do you want to do something? Let us do it or let us go إلى آخره. What time do we want to do? Where shall we? Where shall we do? Where shall we or where shall we do? تمام؟ Accepting إذا كان العروض هاي أو suggestion هاي الاقتراحات هاي إذا كان في قبول من الطرف الآخر فبقول له yes I'd love to. نعم أحب ذلك. أو yes that sounds nice. نعم يبدو ذلك رائع. تمام؟ إذا كان الريفيوز كان في عندنا رفض ريفيوزينج فبقول له I am sorry أنا آسف. تمام I am sorry. تمام refusing I'm sorry but I'm busy this evening. ولكنني يعني بيعتذر منه بطريقة مقبولة. تمام but I am busy this evening أنا آسف ولكنني منشغل هذا المساء. فبيعطيه كمان تبرير ما بيقول له مثلا no بضل ماشي. تمام فبيقول له I'm sorry but I'm busy this evening. أو بيقول له thanks but I am afraid. I'm afraid I have plans tonight. يعني انه عندي خطط بعض البلانز تونايت. تمام خطط لامر اخر فبيفهم عليه انه ما بده يروح او ما بده يشتغل. تمام راح التمرين كم صار لنا؟ صار لنا 40 دقيقة أستاذ، أكثر من 40، 40 45 دقيقة تقريبا. تساوي 50 نعم مشان كل 50. اوكي describing where you live in this exercise في هذا التمرين I think it is enough for today. Okay. And this exercise speak about the conjunction أحرف العطف. We will solve it in the next session في المحاضرة التالية إن شاء الله.